mu makuba menshi, waca mu bansi harimo ibitutsi, harimo agasuzuguro, bategereza kuja mu kibiyaga n'inzuzi bitwara abantu, harimo no guca mu bugaragwa ahari inzoka z'ubumara buturira n'iyindi mitego myinshi. Ndetse Imana ishimwe cyane, ariko nagomba dufashanye n'abari hano twese gushima Imana. Imana yacu nta handi muzohurira, ntinywa, ntirya, ntiyambara, nta kintu c'ikado kindi uzoyiha. Yavuze yuko ibintu bihimbara gusa, ahantu ifatira sorote kumva iguwe neza ni mu mashimwe y'abayubaha. Haleluya. Reka dukoma amashyi nyine nk'abagomba kuyishimira. Turashimira Imana tuyongera n'ayandi yaturindiye indongozi zacu, yaturindiye umukuru w'igihugu, iramushigikira mu ntambuko ziwe zose, mu ntambara zitoroshe, irafasha n'abamushigikira mu bikorwa. Uno munsi tukaba turi hano, igihugu cacu aho imbibe hose zigarukira dufise amahoro n'umutekano. Imana ibahe umugisha mwinshi kandi ikomeze kubashigikira. Muzokomeze mutubwirire inzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano ko tuzishigikiye kandi tuzisengera, utwigoro twabo Imana izotubahera umugisha. Reka dusubiremo gusoma ya majambo. No gusubira mu vyagezwe igice c'8 umurongo w'indwi ushikane ku w'icumi. Haravuga ngo kuko Imana yanyu abajanye mu gihugu ciza, ni igihugu kirimo imigezi, amariba n'amasoko byatobotse mu myonga no ku misozi. Ni igihugu kibamo ingano, sayiri, imizabibu, imisukoni n'imikomamanga. Ni igihugu kibamwo imyelayo n'ubuki. Ni igihugu muzokenukiramwo ivyo kurya, ntimugire ico mugikeneramwo. Ni igihugu kirimwo amabuye y'ubutare n'imisozi mwoshobora kwimbamwo imiringa. Muzokwama mu gahimbo, mushimire Uhoraho Imana yanyu, igihugu ciza yabahaye. Tuvuge ngo amen. Reka uyu murongo turabire hamwe dusoma uwundi nabonye usa n'icivugo batoye muri Yeremiya igice ca 28 umurongo wa 11. Haravuga ngo kuko nzi ivyiyumviro ndabiyumvira ko ni jewe Uhoraho ndabivuze, ko ari ivyiyumviro vy'amahoro atari ivy'ivyago, kugira ngo ndabahe ivyizigiro byo mu iherezo ryanyu. Tuvuge ngo amen. Haleluya. Aya majambo yahishuriwe abateguye kino gikorane. Aya majambo iki gihe yari kabwirwa ihanga, ryari rimaze igihe Imana irigobotoye mu maboko y'umwansi, ndetse imaze kubatanguza urugendo rutari rworoshe, ariko ruzobageza i Kanani, mu gihugu cabo bwite, igihugu ciza Imana yabahaye. Ni urugendo rutari rworoshe kuko rwaca mu makuba menshi, rwaca mu bansi harimo ibitutsi, harimo agasuzuguro, bategereza kuja mu kibiyaga n'inzuzi bitwara abantu, harimo no guca mu bugaragwa ahari inzoka z'ubumara buturira n'iyindi mitego myinshi. Ndetse harimo n'ubugarariji bwa bamwe bamwe bagenda baragora Mose n'uburongozi bwiwe. Ivyo mbere byatumye abo Imana ibacira kwiteka bapfira mu nzira, ntibagira amahirwe yo kuzokwinjira ca gihugu ciza Imana yabasezeraniye
arico ciki tubwiwe hano. Imana ishimwe cyane. Aha rero abihanganiye urugendo bagasonera Imana n'uburongozi yabashikirije, kuko uburongozi bwose buva ku Mana. Aha bari bageze ku musozo w'urugendo, bari mu marembo y'igihugu cy'isezerano, hasigaye akanya gatoya bakacinjiramwo. Niho rero Mose umukuru w'icyo gihugu yararongoye yabegeraniriza hamwe mu gikorane nk'uku. Hanyuma rero arabahanura, abibutsa ivy'Imana yabihanije, abahishurira ubwiza bw'igihugu Imana igira ibahe cyo kubamwo, ndetse abaca n'amahane kugira ngo ntibazohonyange ivyagezwe n'Imana. Arabaremesha, arababwira ati abari bagihagaritswe umutima n'ibitutsi by'abansi bacu nimureme. Arabaheza arababwira ati abari bumvise imigambi mibi abansi badufitiye nimuhumure, kuko abantu si bo Mana. Imana dufitiye imigambi myiza, imigambi y'amahoro, atujanye mu gihugu ciza kandi tugiye kukijabukiramwo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Arababwira ngo ico gihugu ni igihugu ciza, kirimwo imigezi, kirimwo amariba n'amasoko, kirimwo ingano, ni igihugu cimbuka, kirimwo sayiri, kirimwo n'ivyamwa, ni igihugu muzokenukiramwo ivyo kurya, ni igihugu kirimwo ubutare bwinshi. Amapfa muzobaza kuko muzoba muhaze, muzoshimira Imana kuko Imana ibahaye igihugu ciza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bantu b'Imana, nagomba ndababwira yuko ndi hano gushingira intaha Imana. Imana ntibesha. Iyo Imana isezeranye irashitsa, ijambo ryayo ntirihera. Naho isezerano ryayo ryoteba, igendeye inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo izorishitse. Ababisirayeli twumvise bari barihanganiye imyaka myinshi y'agasuzuguro, imyaka y'ubukene, imyaka yo guhangana n'abansi baturuka impande zose. Ariko kubera hari ijambo Imana yari yarabavuze ko barihanganye barayizera, nayo igendeye inyuma y'ijambo ryayo, uyu munsi Imana yari kirababwira ati kubwo kwihanganira imibabaro, kubwo amarira menshi mwarize, kubwo kwitsa umutima, uyu munsi muhumure, isezerano n'abasezeraniye ngiye kurishitsa, kuko amarembo y'igihugu n'abasezeraniye ngaya niyo muhagaze imbere. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hari igihe Imana ivuga ntibitebuke bantu b'Imana. Dawidi igihe bamubwira ko agiye kuba umwami, yabirindiriye imyaka 12. Abariko baravyumva bamenga ni bukeye bwaho, ariko Imana iyo iguhaye isezerano hari ikibanza nawe kukurabamwo. Imana ntigomba ko ivyayo bihomba. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Aburahamu bamubwiye ko azovyara, wamenga buca atera inda amezi 9 akazovyara. Oya, yarindiriye imyaka 25 akirindiriye isezerano ry'Imana. Yosefu murabizi ivy'Imana yamubwiye, wamenga buca bamwunamira, buca bigikomangoma, ariko imyaka 13 yaraheze, nawe ngira aragira ahantu akekeranya avuga ati ngira si Imana yavuze noba naribwiye. Imana dufashe cyane. Umutama yitwa Nowa wewe barahevye baravuga bati ubwenge bwarigosoye, bwaricetse. Bibi ntagomba bivuga ngo Imana yaramubariye, sivyo, kuko isezerano Imana yamuhaye Nowa yarindiriye imyaka 120. Abantu basigaye bamubona bakazunza imitwe, bakavuga ati umutama yarasaze, ariko yari yavuganye n'Imana. Imana ishimwe cyane. Aha ngomba kuvuga ikirego, ubwo Imana iduhaye isezerano, tugira umwete wo guhinduka mu mitima, mu kumera uko Imana idushaka, ico gihugu tukibemwo vyihuse. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ivy'Imana rero itugera yuko dukundana, kuko ahari abakundana niho Imana iba. Ikindi cya kabiri,
Imana iduteka kugira umwete w'ibikorwa byinshi, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo nzohezagira ibikorwa by'amaboko yanyu. Imana ikubwiye ngo uzorya uhage, ntuce ugenda ngo umanike isuka ngo uvuge ngo mu ijuru bariko barakurimira. Wapi? Oya, izohezagira amaboko yawe, iguha amagara meza, iguhe n'imvura nziza, ireke itongo ryawe rimere, ariko uzokora. Rero Imana iduha umwete wo gukora ibikorwa kugira ngo tuyishyuze tuyibwira ngo hezagira ibikorwa by'amaboko yacu, kugira twinjire muri ka gahimbo, muri kwa kuntu tuzoba tubayeho twamaduhaza. Icya kabiri nuko Imana iduteka kuba mu bumwe, kuko abantu iyo bari mu bumwe bagahuza umutima n'inama, Bibiliya tubwira ngo icyo basabye cyose Imana irakibaho. Imana ishimwe cyane. Ikindi nuko abantu bategerezwa kubaha uburongozi, kuko iyerekwa ry'igihugu canke ry'umuryango canke igihanga, Imana ntiritangira mu koperative. Oya, iriho umuntu umwe, hanyuma ikamutoraniriza bazomufasha, ariko bakagenda bamwubaha bongera bamushigikiza ibikorwa. Muri ico gihe Imana ikabona yuko yoheza iryo yerekwa ikaribashikanamwo. Icya gatanu nuko abantu bababarana, bakabaho bababarana. Imana ishimwe cyane. Hari abantu bibaza yuko iyo wabo buguruye bavuga bati n'ahandi bwakeye. Hari umuhungu umwe twigana ku ishuri, isaha ya nyuma ntiyayiga na rimwe, yiga afise ikiyiko mu mufuko. Ico kiyiko yari gitaziriye misire, kandi yari misire bantu b'Imana. Agicishije carakora akazi dakurahiye. Hanyuma rero igihe cyose isaha ya nyuma igeze, yacaca mu muryango akanyurana n'umwarimu, akagenda guhagarara n'umuryango wa refegitwari. Hanyuma rero hageze mu gihe cya nyuma, abona ko amanota y'indero yose yaheze, ataca kera, ari umweranda kumwe biyita, bagira ngo yari yiranze ngo n'umweranda. Umunsi umwe avuye kurya indya kandi yariye n'iz'abandi, ahagarara mu kibuga ku idarapo, ararahira indahiro avugira hejuru, avuga ngo abarundi twese turahaze, natwe isaha ya nyuma. Yakunda kuba ndetwa batwishwe na kigoyi. Rero hari abantu kenshi umugisha w'igihugu bawuharura bikatiye ko, imbiba z'igihugu bakazikatishirizako. Yumva arahaze akavuga ngo n'abandi barahaze. Imana iteka yuko tubabarana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Umugisha w'igihugu nticyakuvyaye wenyene. Oya, iyi sezerano turihawe twese. Imana ishimwe cyane. Bwana zifiwe. Imana igomba ko duhinduka, umuntu wese akababara mugenzi we. Bwana zifiwe. Mureke ndabaha akarorero. Hari igihe Imana ivuga isezerano, kuko Imana yo ntibesha, ariko isezerano rigapfa atari yigishe, ariko yigishwe na twebwe yari yadusezeraniye. Imana idufashe cyane. Tube tugerageza kugendera ku mpanuro indongozi ziduha, tugerageza tugendere ku mpanuro ijambo ry'Imana ritubwira. Hari agakuru mperutse kubwira abo mu isengero dukoreramwo, kandi ko tuvuga amajambo ameze nk'aya, aho Imana iha umugisha abantu, ariko bose bagafata uriye ko kubera ubukunzi bw'inda burebure. Ngo abantu batatu, abasore batatu bavukana, bari bamerewe nabi, bari kurima, uruzuba rwabishe, basenga Imana bavuga ati Imana dutabara, umanura imvura, turashonje, twiteze imbere, umuryango wacu nawo ugira umugisha, ugira ingene ubayeho. Imana irumva gusenga kwabo, kuko bari bashonje. Hajya uguya rwabize, bariko barima ku bugaragwa kw'isi yumye, umwe muri bo ashinga isuka ahantu, yumva yishinze ku kintu, ngo aje kuraba asanga ngo n'isakoshi yuzuye amahera y'amanyamahanga y'amadolari. Ngo ayizure, buguruye itirete, baravuga bati c'est fini, ubukene buraheze.
aya tuyagabuye turi batatu, proje zirimwo, nta bukene, habirarangiye. Mugabo rero baravugana bati none tuyagabura gute kandi tuguye isari, titwobanza tukaraba ingene dufungura tukaja kuyagabura duhaza. Baravuga ati yo nama niyo. Baravuga ati rero mutoya nagende yaje kwibare azana indya, hanyuma tutwamara gufungura duheze twicaye tugira inama turabe ingene tugabura ya mafaranga. Imana iratwibutse idukuye mu bukene, tugiye kuba bakire, yumvise ugusenga kwacyo. Ntibagiye gasha, wa muhungu muto bantagiye, bamwe babiri basigara mu nama bati twuvugana ukuri, uyu muhungu ko agiye tukaba dusigaye turi babiri, ahane twoje inama niyashika tukamuniga tukayagabura turi babiri. Uwundi aravuga ati iyo nama ni nziza, reka nikashika tukica cyo tuyagabura turi bangahe? Turi babiri. Agahungu rero karagenda kugura indya, imikate barya, nako Satani aragatemberera kuko yaravuye kwa bakuru. Arakabwiye atari kunawe uri kijujusha, aya mafaranga utoye bagomba kugabura muri batatu, iyi mikate bagutumye ntiwoyishiramwe isumu, nibayirya bagapfa ukayatwara wenyene. Kaba akatega narimbaye kijuje aho yo nama niyo. Karagenda kagura iyo kararya, yisigaye karundamwe isumu kazanira abagenzi bako. Hanyuma ngo bashike, Imana ishimwe cyane, inama bagize bayishira mu ngiro. Kamwe karumuna kako bahotoye izosi barishe bati turagabura mu kanya duhaza, nako kumbe kasizemwo sumu. Baca baricara barya ya mikate bavuga n'ingene bayagabura, ngo bamare kwirya ya mikate isumu rikora akazi, bose barapfa, isakoshi sigara yonyene. Mwumvirize inama mbi. Imana ishimwe cyane, haleluya. Iyo hageze ibintu by'umugisha dukwiye kubabarana, tukamenya yuko n'uwundi akwiye kuronka ko tugasangira nk'uko Imana ikunda abasangira. Imana ishimwe cyane. Imana rero iduhaye ijambo ryiza, ijambo ry'ihumure. Imana ishimwe cyane. Nukuvuga uruhara rusigaye n'ugwacu. Imana yoyo yamaze kutubwira imigambi dufise ko, yamaze kutubwira ko ari amahoro atari y'ivyago, ikeneye yuko amaherezo yacu aba meza gusumba amatanguriro. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ejo rero tugomba yuko iri jambo ry'Imana rishika mu ngiro, kuko nagenda babwiye nta na rimwe Imana ivuga ijambo we kuriherekeza kiretse bene ryari wabayibujije. Kandi nubwo bariko bayibuza gukora, yo yibandanya isemerera. Umuntu umwe yari karavuga ngo Imana yaramubeshe, ntiwubeshe. Imana ntibeshe. Imana ishimwe cyane. Nta na rimwe itatubwira, itatuvunira urugohe iyo turiko tugomba guca hirya y'ivyagezwe vyayo. Imana ishimwe cyane. Imana iratugendera ikaduha ijambo ry'Imana, ikagomba kudusubiza mu nzira nziza kugira ngo Imana dushitse ko isezerano ryayo. Imana ishimwe cyane, haleluya. Harakandi gakuru numvise turiko turatera inkuru n'abandi bantu, ngo umukecuru yahuye n'imodoka iriko irasa klinyota ikata, hanyuma iramugonga arakomereka. Abajandarume baje gupima baramubaza bati nyoko byagenze gute? Abantu bari ngaho bati twe twabibonye, bati imodoka yamugonza ariko igenda gutya. Nyoko urungo ararandama karavuga toya, imodoka yemwe yirundi ntimuyibeshere, imodoka nta kabi kayo. Mbere nukumvunira urugohe yari yamvuniye urugohe yirundi. Ati mubi ni shoferi, niyo modoka yibati na imodoka oya yo yari yanankebuye. Ariko Imana tubabarire cyane. Nagomba zoze ndababwira ngo Imana ishimwe cyane. Nagira nsabe kugira ngo nyene cyubahira bandanye aduha inyigisho nziza zo gukunda igihugu, inyigisho nziza zo kugera muri ca gihugu c'amata n'ubuki twabwirwa muri za nyigisho z'uko twese turi kumwe bishoboka. Imana ishimwe cyane.
ejo nivyononekara sinze numva uvuga ngo Imana oya, bizogore bigore kuri twebwe, ariko Imana yoyo, Imana idufitiye ivyiyumviro vyiza vya kazoza, igomba ko dutera imbere, ariko dutera imbere twese, duterera imbere mu rukundo, duterera imbere mu kuyubaha, duterera imbere mu kubaha uburongozi, dushigikire ijambo ry'Imana. Ibyo rivuze tubishikize ibikorwa, ahasigaye tureke Imana yikorere, tureke kumva amajwi ya wa mugwanizi. Izina ry'Uhoraho nirihabwe icyubahiro. Imana nibampezagirire.